ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga, ngu magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni June shata 11 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata 3 ta praw 5 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yu ngwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai law. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Mahte a kabu gara shiga daw kaba 5, daw kaji 13 kaw na 16. Nanhte gaw dinghta ga a ajum rai nga myit dai. Dai ajum mahtang hkawng mat yang gaw, hpa hta jashum la lu na rai ta? Shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau ai hta kaga, hpa asum mi n shang lu ai. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu na n rai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, Madu Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe tsawra, manu shadan jai lang nga ai hpe myit dum shangun nga ai. Shi Madu anhte hpe manu shadan nga ai hpe myit dum let, anhte hta nga ai n hkru n kaja ai akyang lailen ni hpe kashin kau nna, Madu jaw ya ai nhtoi shingkang hta sak hkrung hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Rose Angeline Maran Nang Doi shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la lu na ga ai law. Nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la na ten bai du wa nga sai. Dai ni na lamang hta, anhte Chyoi pra ai Katolik nawku hpung kaw na masat shagrau ya nga ai, Indulgensia ngu ai, tsawra matsan dum lama ai chyeju a lam hte seng nna, sawk sagawn hkaja lu ai made mi, shiga madat ni hpang de gam garan ya mayu nngai. Nu wa hpunau ni, ndai Indulgensia ngu ai ga si ga hkum gaw Latin ga rai nga ai. Indulgentia, indulgeo ngu ai kawn yu hkrat wa ai re lam chye lu ai. Lachyum gaw mara raw dat hkrum ai hpang na, ari dan hka hpe shabrai ya ai ahkaw ahkang ngu mayu ai re. Kadun ai hku tsun ga nga jang gaw, tsawra matsan dum lama ai chyeju ngu ai rai nga ai. Roma hkawhkam n-gun kaba nga ai ten ahkying hta, Roma ni a rakawp tara hte tsam pra ai Jerum ka gale da ai ga shaka dingsa rai nga ai. Vulgate ngu ai laika buk hta mung, ndai lachyum hpe jai lang da ai lam mu chye lu nga mali ai. Myihtoi Isaia laika daw kaba 61, kaji 1 hta mung, adan sha mu lu nga ga ai. Bai nna, theology ngu shamying ai Karai a Chyum hpaji hta mung, ndai Indulgensia ngu ai a lachyum ni hpe jai lang let, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai chyeju ni a lam sharin ya nga ai. Tsun mayu ai gaw, anhte shinggyim masha ni yawng gaw shut mara hta ya sha ya sha kataw bang nna, lam dam chye nga ga ai. Dai zawn, shut shai nga ai mara kata hta, mara dan ni hpe hkam ra nga ga ai re. Dai mara dan kaw nna lawt lu ai, shabrai kau ya ai, ngu ai ahkaw ahkang hpe lu la ai chyeju laksan rai nga ai. Moi shawng daw de gaw, ndai Indulgensia hte lachyum bung ai ga si ga hkum ni rai nga ai, Pax, Remissio, Donation hte Condonation ngu ai ga si ni hpe jai lang ai lam, nawku hpung a labau hta matsing da ai hpe chye lu ai. Nu wa ni, nawku hpung a matsun hta, Ndai zawn, indulgensia ngu ai chyeju kumhpa hpe jaw ai gaw, ya sha ya sha mara galaw nna, ahkaw ahkang hpe hkrum mara, majoi jai lang na matu n re ai zawn, yet htawm hpang de galaw shut shai na maw nga ai mara ni a matu mung n rai nga mali ai. Raw dat hkyem sa ya ai ahkaw ahkang re nga nna, majoi mi jai lang na matu n rai nga ai. Ndai indulgensia ngu ai gaw, raw dat hkyem sa lu ngut ai hpang, mara ari dan hpe shabrai kau ya ai chyeju rai nga ai. Bai nna, nawku hpung a sharin shaga ai hta, manang wa hpe jaw ra ai arung arai ni, wa ra ai ja gumhpraw sutgan ni hpe bai n jaw n wa dingsa, raw dat hkyem sa ya ai chyeju hpe lu na n re ai sha n-ga, indulgensia chyeju ni mung yawm mat wa na rai nga ai. Maga mi hku tsun ga nga jang gaw, gade nde lahkawng maga ni a wenyi hkye hkrang la lu na, chyeju laksan rai nga ai. Shing rai, ndai indulgensia gaw, mara dan raw dat hkyem sa jaw ai sakramentu langai mung rai nga ai. Ndai raw dat hkyem sa jaw ya ai lam hpe, Chyoi pra ai Kahtawlik Nawku Hpung kaw na, Madu Yesu Hkristu jaw da sai rai nga ai. Mara raw ya ai a ahkaw ahkang hte Karai Kasang a tara rap ra ai lam hpe lapran shang, htinglu htinglai ya nga ai rai nga ai. Mahte laika, daw kaba 18, kaji 18 hta mung, Madu Yesu hkum nan hpaw tsun lai wa sai rai nga ai. Ndai ahkaw ahkang hpe Madu Yesu hte san pra ai ni a laklai law htam ai chyeju kumla ni a majaw, ya dai ni anhte yawng hkam la lu nga ga ai lam, nawku hpung a labau hta hpaw tsun da ai hpe chye lu ai. Nu wa ni, ndai indulgensia laklai ai chyeju ni mung nga nga ai hku re. Nambat langai, kashing kamun chyeju kumhpa hpe hkap la ai hte rau, mara raw dat hkrum ai sha n-ga, mara dan hpe mung raw dat kau ya hkrum sai chyeju hkam la lu sai rai nga ai. Nambat lahkawng, mara raw sakramentu hpe hkam la shagu, mara raw dat ya hkrum ai. Dai zawn, mara raw dat ya hkrum sai chyeju hpe hkam la lu sai hte, mara kaba mung raw dat ya hkrum sai rai nga ai. Dai zawn, mara raw dat ya hkrum sai rai tim, mara dan hpe gaw naw hkam la ra nga ai. Ndai mara dan hpe ya prat shing n rai, htawm hpang prat du hkra hkam ra chye nga ai. Dai majaw, yet htawm hpang prat de du hkra mara dan hpe n hkam ra na matu, ya dai ni sak hkrung nga ai prat hta mara dan ni raw dat hkyem sa lu na matu, ndai indulgensia ngu ai tsawra matsan dum lama ai chyeju hpe hkam la lu na matu, nawku hpung kawn n-gun jaw nga sai rai nga ai. Nu wa ni, grau nna, dai ning gaw nawku hpung kawn masat tawn ai, tsawra matsan dum lama ai shaning mung rai nga ai, laklai ai Jubili shaning hta, shada da mara raw dat hkyem sa jaw ya let, indulgensia chyeju kumhpa ni hpe hkam la nga ga, grau nna, shada shut shai hkat ai mara ni hpe raw dat hkyem sa jaw ya let, laklai ai chyeju ni hkam la ga ngu mung n-gun jaw mayu nngai. Hpring tsup ai myit malai kaba lu hkra mung shakut ra nga mali ai re. Ndai indulgensia chyeju kumhpa gaw, nawku hpung a labau matsing hpa rai nga ai, Indulgentia a culpa et a poena ngu ai hta adan sha ka da ai hpe mu lu nga mali ai re. Lachyum gaw, Release from guilt and from punishment, mara hte mara dan kawn rawt lu ai ngu ai lachyum rai nga ai. Ya na zawn, mara hte mara dan kawn rawt lu na matu, mara raw ai sakramentu hpe hkam la ra ga ai. Hpa majaw nga jang, ndai indulgensia chyeju hpe hpring tsup ai hku hkam la lu na matu, jau kaw mara raw dat ya ai shaman chyeju hpe shawng hkam la ra ai. Ring jang she, mara dan kawn rawt lu ai chyeju ni hpe hkam la lu na rai nga ai. Baillement de Indult 1 kahtawk 7 matsing laika buk hta mung, ndai chyeju kumhpa hte seng nna adan sha mu lu nga mali ai re. Bai nna, nawku hpung a matsun laika nkau ni hkan mung, myit yawn myit malai kaba hte shut mara ni hpe hpyi nem tawngban ai wa gaw, mara hte mara dan kawn lawt lu ai nga nna, nawku hpung a labau hta hpaw tsun da ai hpe gam garan ya let, ngam nga ai daw hpe du na lamang hta bai gam garan ya na nngai law. Ya matut nna, Yawhan Nye Seng Tu shana ya na, simsa lam hpe makawp maga ga ngu ai lamang hpe madat la lu na ga ai. Ya, dai ni na anhte a prat hta, ran la ra ai prat dep manghkang lam ni law law, shara magup hta nga nga ai. Dai ran la ra ai prat dep manghkang lam ni ngu ai hta, makam masham hte htunghking ni mung n nawt lu nga ai. Shada hta kahkying gumdin myit hpawm let, manghkang lam ni hpe e jawm hparan, mahtai tam la ai lam ni galaw ra na rai ga ai. Ndai zawn re jawm yan, mahtai tam la ai lam ni galaw nga ga ai shaloi, lambat langai anhte myit dum ra na gaw, myu mare kaba ni hkan, makam masham hpan hkum sum hpa, htunghking hpan hkum sum hpa hpe hkap la hkan sa ai masha ni kayau kaya jawm shanu nga ma ai, ngu ai lam rai nga ai. Shiga madat nu wa ni, tinang a makau grup yin hta tinang hte htunghking n bung, makam masham n bung ai masha ni mung shanu nga ma ai, ngu ai lam hpe n chye masu, n mu masu nna, nga nga mai na, rai ga ai kun? Dai ni na prat hta e, myu mare kaba ni hte grup yin hkan na masha ni htawn nawt bang wa ai masa, myu mare kaba ni hta shanu nga nna, bungli madung n lu ai masha ni lani hte lani law jat wa ai manghkang, masha ngu ai sari sadang pyi n nga mat na daram, dik hkra matsan jam jau hkrum sha nga ai masha ni a mabyin ni, dum nta ngu ai n lu ai sha, lam ntsa hkan sha nga nna, sak hkrung nga ma ai, myit n pyaw hpa lam, lam ntsa hkan na ma ni a prat masa, ndai zawn re ai manghkang lam ni gaw, makam masham hpung shagu na masha ni hte n seng ai ngu nna myit man gin kau nna nga lu mai baw mung n rai nga ai. Dai ni na ten makam masham hpung shagu de, uhpu uhpawng shagu kaw na myit ru ra na lam ni law law mung nga nga mali ai. Makam masham lam de n-gun yawng mat wa nna, mungkan myit myit ai, myit sat lawat, pyaw daw kadaw ai lam ni hta sha bau bang mat ai myit jasat, gun rai ni law law shapraw nna, law law jai lang mayu ai myit jasat, kalang sha lang nna, kabai kau kau rai galaw ai lai htung ni, ndai ni gaw dai ni na prat makam masham hpung ni hte e uhpu uhpawng shagu hpe myit shapu ya ai lam ni rai nga ai. Television ngu ai hkrang mu san na, electronic media ngu ai pradet matu mahkai arung arai ni, shiga shabra ya ai shiga dap ni, ndai ni gaw shinggyim uhpu uhpawng a matu mai kaja ai akyu ni law law shabyin ya lu ai ngu ai rai timung, dai ni a majaw mung, kun dinghku ni, hten pra n ru n ra ni byin shangun ai lam ni mung shabyin ya lu nga ai. Ndai arung arai ni gaw masha ni n lu la mai ai, n dep lu mai ai, shingran mungkan ni hpe e tang madun ya chye ma ai. Anhte jawm ran la ra na manghkang gaw, ndai prat dep shinggyim matut mahkai arung arai ni hpe e simsa ai lam, gaw gap ai magam lam ni hta, gara hku jawm, akyu jashawn, jai lang mat wa lu na, ngu ai lam ni rai nga ai. Ndai prat dep arung arai ni hpe e n kaja ai ngu tsun jahpoi kau mayu ai, myit gyip gyeng ai, jasen sharun ai myit masa gaw, anhte kadai hpe mung akyu n jaw ya lu nga ai. Dai arung arai ni hpe kaja ai maga de e gara masa jai lang mat wa lu na, ngu nna ladat shaw ai myit masa she, hkrak re ai myit masa, akyu jaw ai myit masa rai na rai nga ai. Bai, tinang a makam masham hte htunghking arawn alai ni hpe hkungga manu shadan chye nga sai myit masa ni rawng nga sai ngu ai rai di pyi, dai zawn re ai tinang a makam masham hte htunghking arawn alai ni hpe e hkungga manu shadan chye ai myit masa rawng sai masha ni, myu mare kaba ni de htawt sit nga hkawm mat wa ai shaloi, dai tsawm htap ai mai kaja ai myit jasat ni hpe e matut kyem da lu na matu, yak chye nga ga ai. Dai myu mare kaba hta masha wan lam hte ru nna, law la ai masha lapran hta nga nga ai rai timung, tinang hkrai nga nga ai zawn nga nna, hkam sha ai lam ni mung nga pru chye ai. Dai zawn re, myu mare kaba de du nga nna, masha ni a hka-ang, tinang hkrai sha shingtai zawn nga, hkam sha nga ai masha ni, bungli madung ngu nna n lu ai majaw, matsan mayan ai masa hta, sak hkrung nga ra ai ni, kawsi hpang gara hkrum nga ai ni, ndai zawn re ai ni gaw, loi loi kadun lam hte, nga mu nga mai lu na re nga nna, lau la ai masha ni a lata de loi loi sha hkrap bang mat wa nna, jahten sharun n hkru n hkra re ai lam ni galaw ai magam hta shang lawm mat wa chye nga ai. Makam masham hpung ni hku nna, ndai zawn re ai lam ni hte seng nna, hpa ni ladat shaw galaw karum ya lu na rai ga ai kun? Jahten shaza n hkru n hkra re ai magam lam ni ngu tsun ai hta, laknak hpai nna damya mya ai, n-gun hpe kam nna, n-gun laknak hte matai dawk ai, masha hpe sat ai, kasu kabrawng galaw ai, rawt malan ai, ndai zawn re ai lam ni rai nga ai. Dai hta grau nna, n tara ai gumhpraw marin ai, adip arip di ai, lachyen ginhka ai, woi matsan ai, ndai zawn re ai masa hte up hkang ai asuya a npu hta taw nga ra ai rai yang, grau nna pyi jahten shaza ai, n hkru n hkra re ai magam ni byin pru lu mai nga ai. Ndai zawn rai byin pru ai lam ni gaw, tinang a makam masham hte htunghking lai masa ni hpe tsawra makawp maga hkan sa nga mayu ai masha ni hpe myit sharu ya ai lam ni rai nga ai. Lahta de tsun lai mat wa sai yak hkak lam ni hpe jawm lai di lu na matu hte, n ra sharawng ai manghkang lam ni n byin pru wa u ga matu, makam masham hpung shagu kaw na, tinang a hpung masha ni hpe e tsawm htap ai npawt nhpang, Shinggyim nga sat nga sa, salawat arawn alai ni hpe i sharin shapan ya na matu ra nga ai. Ndai lam ni galaw ai gaw, simsa lam hpe gaw gap ai magam tai lu ai mung rai nga ai. Makam masham ngu ai hpe atsawm sha dinglik maram yu dat yu ai rai yang, simsa ai, tara rap ra ai, kahkyin gumdin ai ngu ai lam ni gaw, makam masham shagu a ahkyak kyi madung shara hta nga nga ai ngu ai hpe mu lu na rai nga ga ai. Dai hta grau nna, malawng maga makam masham hpung ni gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha mahkra hpe hpan da ai hpan na madu re ngu ai hpe kamsham ma ai. Bai, shinggyim masha ni mahkra gaw tsawra mayu ai, tsawra ai hpe hkrum mayu ai, kabu myit pyaw ai lam hpe lu la mayu ai, ngu ai lam ni mung maren sha hkap la da ai lam rai nga ai. Masha ngu ai gaw shada da shamyet shanat hkat nna, jawm sak hkrung nga pra ai baw re, shada da hkungga lara hkat ai lam ni madun hkat ai, uhpu uhpawng kata sak hkrung nga pra ai baw re, ngu ai masa ni gaw, tengman ai makam masham uhpu uhpawng ni mahkra maren sha sharin shaga ya ai lam mung rai nga ai. Mai kaja ai magam ni hta e, masha shagu shamu shamawt shanglawm lu hkra, jasu shawt ya lu ai, n-gun atsam ni ngu ai mung, makam masham ngu ai hta e nga nga ai majaw, tara rap ra lam, simsa lam hte kahkyin gumdin lam ni, ndai lam ni hpe e gaw gap ai magam lam ni hta, makam masham hpung ni kaw nna shanglawm galaw lu mai ai masa ni mung nga nga ai. Ga shadawn, tinang a shut ai lam ni hpe yin la nna hkyem sa hpyi nem ai, myit yawn myit malai ai lam ni, shada da bai htingrat hkat ai lam ni galaw nna, grau tsawm htap ai shawng lam kam maka ni byin wa hkra, anhte shada da mara hpe raw ya hkat ai, ndai zawn re ai lam ni gaw, makam masham a sharin shaga ya ai a marang e sha, shinggyim masha ni hta byin mai shangun wa lu mai ai lam ni rai nga ai. Dai re ai majaw, shingkam dat nu wa ni, tara rap ra lam, simsa lam, kahkyin gumdin lam ni a matu, makam masham hpung ni kaw nna krum ya lu ai lam ni nga nga ai ngu ai lam gaw, asan sha dan dawng ai lam nan mung rai nga ai. Dai lam ni byin wa hkra, galaw shakut na matu mung, makam masham hpung shagu a lit rai nga mali ai. Ndai zawn rai, shinggyim masha uhpu uhpawng a mai kaja ai akyu ni a matu galaw ya lu ai atsam ni, makam masham hpung ngu ai ni hta nga nga ai zawn, lit mung nga nga ai. Rai timung, dai magam lam ni hta shanglawm ai lam ni n nga ai rai jang, dai makam masham gaw mungkan shinggyim masha ni a labau shinggan maga de, tinang hkrai tinang madin din la nna, tinang hkrai nga taw ai masa de sha du shangun mat wa na rai nga ai, ngu ai lam ni hpe tang madun let i, ndai bat na simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang hta, Wa Jau Doctor Bernard Tashi Tangji ka shadat da ai hpe hti garan dat let, ndai bat na lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara John Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Namlim Pa Jau a seng 13 shara ninghtawn 14 kaw shanu nga lai wa nna, ya Ten Ting Sing Jau a seng 2 shara ninghtawn 38 hpyen yen kyem 2 hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Hkungga ai shingkam dat nga ai nu wa ni hpang de, ya ten byin taw nga ai masa lam mi hpe loi mi tsun dan mayu ai. Anhte Jinghpaw ni wa le, kaga maigan shara de gumhpraw tam ai hte, tinang a kanu mungdan kata kaw sha tam sha nga ai ni yawng hpe loi mi tsun dan nna, yawng hpe gaw n tsun mayu nngai. Ngai mu mada ai hpe tsun dan na nngai. Miwa hkran de num wa nna, kasha langai lahkawng lu ya ngut jang, dinghku n kam de mat nna, myu de gawk shap nna, gumhpraw tam sha nga ai ni, anhte rau buga hta sha shanu nga lai wa nna, ya gaw hpung shaga yang pyi n kam shaga mat, n kaw n kawng rai nga hkawm nna gaw, tinang a nta de bai hkrum ra jang gaw, naw sa jahkrum ya u, hpung gumhpraw ra ai hte bang ya na nga tsun bai shaga yang ngut jang gaw, chyeju kaba sai pyi n nga, hpung gumhpraw gaw pyi hkum tsun sa, shaga wa na pyi bai hkrit ai ni lawm ai. Anhte gaw hpung gumhpraw ra la nna jaw shaga ai n re, tsawra myit hte akyu tam ai she re. Anhte kanu mungdan kata kaw sha nga taw ai ni mung maren sha re. Anhte Jinghpaw ni gaw makam masham lu ai ni re ai majaw, gumrawng ai myit, rai dum ai myit, manang wa manang jan hpe n ju ai myit, ja gumhpraw ga shaga mayu ai myit ni gaw nhtap htuk la nga ai. Anhte Jinghpaw ni gaw gara maigan du ai rai timung, Wunpawng myu sha shada hkrum hkat jang, shada krum shingtau pawn pa la hkat ai rai yang, Madu Karai Kasang grau nna ra sharawng na re. Dai majaw anhte yawng shading sharai la nga ga ngu tsun shadum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Sara Daw Ginwang Njang Dung jau aseng kaw shanu nga nna, ya ten hta e magam bungli a majaw Pawng Wa ginra kaw du taw nga ai Stephen Naw Hkum Saw Tu gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Awe magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi krum ya dat lu nngai. Tsawra ai Kahtawlik nawku hpung masha ni hpang de, kalang mi bai nye a ningmu hpe garan kachyan dat lu nngai. Anhte Kahtawlik nawku hpung a sagu rem wa, Wa Sara Byin hte mungkan ting na sara daw ni, bai nna Yangon sara daw sagu rem wa, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Chaput, Myitkyina jau ginwang up Wa Jau John Kalang La Raw, mungkan ting na jau ni hte mama ni, sara sara num ni yawng a matu akyu hpyi krum ya dat lu nngai. Anhte Kahtawlik nawku hpung masha ni yawng hpe kamsham lam n yit ai sha, woi awn zanum lu ai hte san seng ai myit masin hte magam lam hta ap nawng shakut shaja ai sagu rem ni byin tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlimba jau ginwang Lawk Lahkawng kaw shanu nga nna, Miwa hkran kaw du taw nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Munghkawng lawk manga kaw nga nga ai Wadi Lahpai Jan Naw, ya ten machyi makaw hkrum nga ai na lu ai. Wadi Si Si, si lu si sha, si htu ai mahkra hta e kaja nna mai tsai wa u ga, si si ya nga ai sara ni hpe mung grai chyeju dum ai. Wadi hpe Karai Kasang hpau sin makawp maga ya nna, lawan ai hku nna mai tsai hkam ja wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi Yup Seng Ing mahkawn dai, Tsaw Myit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng deng 15 kaw shanu nga ai Francisca Ying Sau kaw nna, myit dum nga ai ya ten anhte Muse jau aseng hta, grai magam gun nga ai chyeju madu Wa Jau hte mama ni, hpung sara sarama ni yawng, pu ba hkoi hkap madat la lu mu ga, ngai du nga shara kaw na laksan myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Nmauk chye na mare nnan hta shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, ya ten hpyen yen kyem shara shagu hta shanu nga ai nu wa hpunau ni yawng, Karai Kasang bausi makawp maga ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, manang ni rai nga ai, alat lu mai, ningbawk ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja let, hkawm sa lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mungyi jaw ginwang Hupyin Sara Nhtawm, Dagawn mare kaw shanu nga nna, ya Hpakan kaw du nga ai Thomas Ura Lahtoi kaw nna, myit dum nga ai Wa Jau Joseph Zingtung Lanu hte, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, matut na seng ang ai magam bungli ni hpe galaw gun hpai sa lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Waimaw jaw ginwang Jamga mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten Shili kaw shanu nga ai Kanau Lahtaw Bawk Naw, Kanau Lulu, Manang Jan Hkawng Sai ni yawng, du nga shara kaw na hkap madat la lu na matu, myit dum shakram dat nga ai. Myitkyina Awng Myinta kaw magam gun nga ai mama kaba Dina gaw, rau sha shanu nga ai Ahkai Maria Lagau Kai, Ahkai Mary Liam Hka, Ahkai Maria Zinwa Kaw hte asak kaba sai ni yawng ngwipyaw hkam kaja let myit ngwi simsa ai hte madat n-gun awai la lu mu ga ngu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Singkabu mungdan gaw magam bungli galaw nga ai Julia Lapang Tawm Num kaw nna, RVA nsen hpe hkap madat la nga ai shiga madat, nu wa, kaji kawai, kahpu kanau, makyin jinghku, manaw manang ni yawng, du nga shara kaw nna, kabu gara ai myit masin hte, hkumhkrang hkam kaja ai chyeju hte rau, simsa ai hte madat hkam la lu mu ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Julia Lapang Tawm Num hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Tsaw Myit ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shata jan mai ai aten langai hta, nang tsun dat ai ga ya du hkra ngai shingran, grau salum gaw na tsun ai ga teng rai yang, hpa majaw tau da ai i? Radio Veritas Asia mobile app hte Asha dan Myu Sha Paw Sangka 22 hku Hkristu hpe mungkan ting de ndau ya nga ga ai. RVA gaw Asha dan Sara Daw Hpawng Kaba FABC a lam woi matsun ai hta kabu gara shiga hpe Asha dan masha ni hpang de ndau ya nga ai. RVA mobile app gaw shiga ni, sumrai laika ni hte dan tawk shapoi ai mahkrun lam ni hku nawku hpung a lam ndau ya ai. RVA mobile app gaw wenyi n-gun lu na matu, myit sumru sawn dinglik yu na lam ni, myit sharawt ya na lam ni, chyum mungga sung ni, katsi la ging ai ni a labau maumwi ni, akyu hpyi ga ni hte shani shagu na misa hkungga ni shapoi ya ai. RVA shiga shapoi dap hte matut mahkai rau rai nga ga, wenyi n-gun hkam la ga. RVA madat hkam la let galai shai sa wa ga, mungga hta sak hkrung let tinang a makam masham hpe karan kajang ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.